Eccoci e bentornati sul mio canale, nuovo video in live sulla beta di Black Ops 3 Vi ci sto vedendo veramente a riccio, vediamo un po' nuova partita a uccisione confermata Vediamo un po' se riusciamo a fare una bella partita, subito uno che ci viene ad attaccare Ok Dai No, perché mi hai dato la piastra, abbandonato la partita Che cacchio, quando li odio quando abbandonano la partita Io porca miseria, mi faccio un mazzo tanto Non abbandonano mai Oh, oh, e che cavolo Se sta a fare il ballo di San Vito è lagga quello E il ballo di San Vito sta a fare Mamma mia, ma che era? Sando cacchia spuntata Ma doveva che era? Questo brutto, tonto 3-2 3-2 che non mi sembra male Cacchio Ok Ok Ascia Che torca inventasse Negli angoli la gente più Più ferma che mai Sta quello là La lista è quello là Sta uno là, non l'ho capito se è morto Morto Non l'ho capito, mi sembra di no Mi sembra di no Morto Scappato Lo cacchiannato Senti E' il time però 3 ore 3 ore Sì, la stordente Ma gioca come cacchio Devi giocare Ancora queste cacchio di stordenti Arrompe l'anima Forza Che cacchio Basta che stanno giocare con le stordenti Lanciano le stordenti e devono attaccare Cacchio Questo già sapeva che stavo là Ma che cos'è Ma che cos'è Forza Mi chiamo di essere che sei donta a vita Mi ha ammazzato un po' di gente Voila Legge son fei Da un po' bell'attacco missilistico Dammi un po' di roba Dammi un po' di roba Dammi un po' di roba E' il time Yeah Ti pareva Ti pareva Questo che ne sapeva che stavo là Era appena ripartito Ma guardate che spiega Sto andando pure bene in serie Vabbè Un bel 12-4 Un bel 12-4 che ci piace Bello adrenalinico Allora Allora 29-20 Oh Come cacchio Ma vedi quanti golpi ci ha messo E' uno sputo Ma non è uno sputo Ma che Che purava troppo Min troppo Di allastanti Me ne accorgo subito Quando La voglio vincere La partita Non voglio Frutture di sorta Le uccisioni più facili Le faccio Quelle più difficili Sì Fateci caso Ok Passo Ad attaccare I miei amicetti No Avevamo fatti qua tre Era stata Una kill epica Aspetta Come campero pure io Lo sta Oh Oh Non mi sono mosso Ragazzi E chi ce poteva Stava il solito Fenomeno Con l'astordente Che mi viene ad ammazzare Che tanto Ormai Ti ho detto Se gioca così Basta che lanci l'astordente E qui via Allora qua nessuno Aspetta Dove è che stanno tutti Eccolo Eh vabbè Dai Ma che stai a faa Sta controlla la muraglia Ma che stai a faa Che cacchio fai Brutto camper schifoso No No E basta È rotto l'anima Fondo maffa Vai via a giocare Che a di seria Che mi tocca Fa Mi ammazzano qualcuno Eccoli che arrivano Eccoli che arrivano Eccoli che arriva Sono due Certo Che sta qua Qui sta Perché Ho la mira del cavolo Oggi Perché Perché Se dici no Stiamo andando Non ci manco male Però Se potrebbe fare Decisamente Viene Va bene Va bene Va bene Va bene Se quello Se la piantasse Di rompere L'anima Di dentro Che si sta Fattando Tutta la mattina Chi è Ma dove stava Ma come è possibile Che ci stava Un amico L'ha affacciato Prendo una cosa Esci da là Non c'è Sanno sopra Cacchio però Ancora Stordenti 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 Manda Che cavolo Non si può giocare più Non si può giocare più Ormai tutta Una stordente Non si può manco Rinunciare A ghost Perché se no Deve essere Sulla mappa L'unico Eficiente Manubiata a me Col drone volante 17-13 Stavano tanto bene Invece Ma C'è Miserandola Un amico Non si è accorto Quindi Adesso ne manco Si è accorto Di nuovo Aspetta No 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 Come on Come on Come on Come on Come on Vamo il giro Vamo il giro Vamo il giro Sperando che No Ah Stai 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 Vamo le mie altre Ok 70-50 Penso Ormai No Uno dietro Via No Sto morto buttando mete sotto 19-14 Vabbè Dai Potevo andare meglio Perché ho sbagliato un po' Dei te uccisioni facilissimi Spero che il video Sasse vostro gradimento Se vi è piaciuto Iscrivetevi sul mio canale Mettete un bel mi piace Se vi è piaciuto E ci vediamo Con tanti nuovi video Sempre qui Sempre sul mio canale